Ia o tau alalanga atu ma le leo o le fia ma ia langona mai tule inga uma o le lalolangi ua whaasa alotuaina i le ali i lona nuu. Aleluia, aleluia. I le soafa le tamā ma le alo ma le nganga pa ia. Amen. Ia whaatasi le ali i ma au tau. Ia whaatasi po ia ngolo nganga. I le soafa malo Yesu Keriso te whaatalo whaatu pa i malo fo i Samoa me se fo le tātou ainga le karesia. Le o tātou fisira whai, ono le nei aso pa ia, o le aso tātou te awe le whawhatai ma le vi inga le tua i le tauranga o tauranga, ala le tātou tauranga pa ia o le pisa. Yo le rā whaturo mua, i whaturo atu pa ia malu Samoa, ma whain tātou whatasi, le tātou whasanlaunga, ma se foi i tātou ainga, i nei tātou pureanga, a whai pikpo a Parramatta nei. Ia o nasa fori nei whapito mo tātou tina mo Samoa ma se le lalangi atoa i tātou te momoni whapito le nei tārong pa i misa mo o tō tātou tina. Ia ma se foi tātou tina no whengai foi mangasi tino. Ia ma se foi tātou tina le o walawina i le atua i tātou momoni whatasi i tātou whaitauranga whai whatasi. Usum tu whawhine mo ain tātou te whamauraro mo le atua ma tātou manatunatu i tātou angsala. Ina iau ngā tātou e whāma malu le nei Mr. Dio pa ia. Nā wina mai o e whaamaru ro i e woloto sana mō, lea li ie alofa mai. Lea li ie alofa mai. Nā ia whio mai e wala au te ngata ang sala, ke risoe alofa mai. Ke risoe alofa mai. Ue whautua mo mātou i le au tamatau le tamā, lea li ie alofa mai. Lea li ie alofa mai. I alofa mai a te tātou lea tua leonan mana uma whamangana mea tātou ang sala, ma watu i tātou i le ola e whaavavau. Amen. O le vi inga i le tua i mea au pito lunga, ma le file e mū ni lalulangi i te ngata ai loto le lei. Ma tau te vivi i atu, ma tau te whamanu atu, ma tau te ifo atu, ma tau te whanene e atu, ma tau te whaatai atu i ate oe, no loma malu siri. Lea li ia atua, le tupu o le langi, lea tuae, le tamae o le malosi malama, lea li ie Yesu Keriso, le alo e totasi lava, lea li ie le atua, le tamai mamoe o le atua, le alo le atua, tama, oe te ave e seang sana ane nalulangi, alofa mai a te mātou. Ko oe te ave seang sala ni lalulangi, ia talia la mātou te talo. Oe e fio ni au tamtau ni tamā, alofa mai a te mātou. A wawa nā oe le tasi pa ia, o nā oe le eri, o nā oe le sisi ese, Yesu Keriso, whātasi ma le anganga pa ia, i le mamalu le atua le tamā. Amene. Ia tātou te talo. Le atua soifua whaavava ue fe sosoan mai na ia mātou whaamamaluina lo mātou fia i le toi tū o le alii. Ma ia mātou whaatinuina o mātou o langa le alofa lo mātou whaamanatu i ai. O la mātou renga le nei ala ato lo mātou ari o Yesu Keriso lo wano, o soifua ia mapune whaatasi ma oe ma le anganga pa ia, o le atua tō tasi mo le whaavavau lava. Amene. La tatu ai.
tusi ngā luenga, mata upo sifuru. Whai upo e lua sifuru ma le lima, ma le lua sifuru onu. Tōru sifuru whā, tōru sifuru lima, tō e si i le whai upo e whā sifuru ma le whā. Whā au le whai upo e whā sifuru ma le vana. O le matua, wafi o ifo le hanga pa ia i a te ila tau malawa. O e whaalongo i le upu. Kua uru whale atu pe teru, na whawhita ia i lea o Cornelio i a te ia. Ua whapa ui o na vai, ma ifo i a te ia. A ua whatu e pe teru i a te ia. Ua whape atu i nā tū ia i lunga. O au nei lava o le tangata. O na o atu lea o le launga pe teru ua whape atu. E moni. Ua o iloa e le whainonga ina tangata e le atua. Ai pe tai. O le matau i a te ia i nungu malava. Whaila me o tonu ua talia i la tau e ia. Ua tau talatu pe teru i nei upu. Ai a fio ifo le ngā pa ia i a te i la tau malava. O e ua whaalongo i le upu. O na matua ofo lea o e na pēru tomeina. O e whatua tua. O e na o maima pe teru ina ua li lingi ifo ina u ese lea lofa o lea hanga pa ia. A wawa la tau whaalongo atu i a te i la tau o tau tala mai ngā ngana ese ese. Ma vivi i atu i lea tua. Una whai atu leo pe teru. E ma whai e se tasi o na wawao i le vai. Ina ia le papa tiso i nai la tau nei. O e ua maua le hanga pa ia e pei o i tātou nei. Ua whai atu fōi o ia papa tisoina i lātou i suafo le li. Ona ai o i lea i lātou i a te ia lātou no nofo ma ia i nisi aso. O lea fionga pa ia le atua. Le tuae whaafitai. O le salamo o whetali ai. O whai loa mai e le li o lana lava whaolatanga. Ua whai o mai lava i le li o lana whaolatanga. Ia o tau pese atu i le li i le pese fōu. A wā o wā venga na ia whaia o lona ao tau matau o lona lava ao pa ia. Ua ia whai ai le ola tanga. O whai o mai le li o lana lava whaolatanga. O whai loa mai e le li o lana lava whaolatanga. Ua ia whaalia lana mio tonu i luma onu ese. Na ia manitua lona alofa ma lona whamaoni. I le ainga o Israel. Ua iloa e tulu inga uma o le lalolangi le olatanga mai lo tātou utua. O whai loa mai e le li o lana lava whaolatanga. Ia alalanga i le li i le lalolangi uma. Ia leo te le lava, ma ia alalanga fia fia. Ma ia whai pēsenga. O whai loa mai e le li o lana lava whaolatanga. Second reading from 1 John chapter 4, 7 to 10. My dear people, let us love one another, since love comes from God, and everyone who loves is begotten by God and knows God. Anyone who fails to love can never have known God, because God is love. God's love for us was revealed when he sent into the world his only Son, so that we could have life through him. This is the love I mean. Not our love for God, but God's love for us.
when he sent his Son to be the sacrifice that takes our sins away. The word of the Lord. Thanks be to God. Ia tātou tūtūla'i mo le whai pangilua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Whai alofa mai se tasi a te ako. E tusia ia kulukupu. E alofa fo'i lau ta maa ia te ako. E o mai fo'i maa ua ia te ia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ia whātasi le li I ma outou. Ia whātas ko ia moro O nganga. le wholawholanga ma le vangaria pa ia na tūsia e Ioane. Lea li ia vi ia oe. Ioane lo mtapu spun ma lima whola mai le whai po iwa whangata mai I le whai po spun ma le fitu. O le matua, e le siri lava le alofa o se tasi I le nei alofa. Ia tuina atu e se tasi lona ola mo ana wo. Whaapei o na alofa mai o le tamā ia te au. E whaapea lava o na ua alofa atu ia te outou. Ia tū mau pea outou I lo ua alofa. A whai I to te tausia o poloa inga. O na tū mau lea outou I lo ua alofa. Pei o na au tausia poloa inga o tamā. Ma o tū mau I lona alofa. O o whai atu nei mea ia te outou. Ina ia tū mau wai o ori ori ia te outou. Ia toa fo I lo outou ori ori. O la poloa inga le nei, ia outou fialo fani, pe ona ua alofa atu ia te outou. E le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ia tuina atu e se tasi lo na ola e sui ai ana wo. O au wo outou, le a whai to te whaia mea umalava o te whai atu wai ia te outou. O te le toi ta ua outou o au auna, a wā e le iloa le au auna le mea e whaia lona ali. A o ta ua outou o wo, a wā o whailo atu, ia te outou mea umana o whaarongo ai I lo tamā. Tau te le I whiwhiria, aina o whiwhiria outou, ma o tuina atu outou, ia outou wo mai outou fua mai ni fua, ma ia tu mau outou fua, ina ia whoina atu ia te outou I le tamā mea umalava, tau te ore atu wai ia te ia I lo uingoa. O lao polo inga le nei ia te outou, ia outou fiaro whani. O le tala le nei a le rii, ia vi ia o e le rii Iesu Keriso. Hello, my boys. You're really good. What is today's day today, boys? Yes, my boy Ivan and Rafe. Say together. Sunday. Very good answer. Very good answer. I was just testing you. But okay, today is Sunday. But why this Sunday is kind of special today? Yes, Rafe. Mother's Day. Huh? Mother's Day. Mother's Day. Okay. So you have any presents for your moms and your aunties and grandma today? Okay. All right. Good. So okay. So my one question is gonna be tough, but just to because I know you could be a future priest in the future. Can you explain to me what do you know or understand about the word love? Yes, Rafe. Love means Love one another. Okay, like who, for example? First of all, who? Okay, continue from you, Ivan. First person's always as someone who you have to show your love to. Jesus. Very good. And there's some people here on earth, very important people who. God. Yes, but it's our parents and our family. Okay,
very important in ours as Samoan people, as Christians, that we must love, okay? That is what Jesus is saying to us today in the gospel, that we must love him and to love one another. So we must love God. So as Samoan, as you as young men, you have to show your respect and love to your parents, to your family, to your elders, and to every people, because you have to show that love and respect to them, okay? And Ivan, do you love your girlfriend? Okay, thank you so much, boys, but very good for always sitting there in front, okay? Ia Samoa ma tātou ekalesia ia manuia lava ni ia sa tāua mo tau tina ia se sa ia whaftai le tua mo tau whaina mo tātou malava pao lava le mea ia tātou te awe whaftai mo ni inga le tua ia mai se foi tātou a inga ia ana le aile fofuanga lea silisili o le tua o le tina ia tātou e tātou te le maua se fia tātou te le maua se ola tātou te le mau se whare whani pei lava na whaasoa mai ai tu tātou ri whaola i tātou wangania. And tātonu o ia Samoai ia ma tātou foi nei ia tātou langona pēr le no whapopole a me se foi le o fide mu pēr te o tātou atunu ia ona tūlanga foi pārota ma tātou sa ili foi o le tātou taitai. Ia o tātonu o petaui lava ni nea sa upu lava Yesu toe na tau se papanatu ia tātou uma lava. Tātonu o sa o su se Samoa lava ia o whea lava lo alala i Samoa o le loto Samoa e lofa rona tanu ia e tau lava na whare mai o le tangi ia mai se foi rangona o le tau whai ina ia aua nei o Samoa se tūlanga e le manao Samoa fia wa a ima o nai ia o langona lava o le alofa. Ai ia vea le upo Yesu mo tātou le yaso pengofia lava ia tātou whianga whani. A wāna o whetalai mai lava Yesu mai lona whonga. Ia o le alofa lava mai lona tamā o ia o le alofa. O whinangalo foi le tua ia tātou maore nganga le o le whianga whani. Ui lava o tele lava o mta upu ma me VSS ia i tātou tangata. Tātou no tātou a inga, tātou e kāresia. Ma se foi le atunu manilalangi atoa ia manu malo pea le alofa ia tātou malava. Ia pei lava toe mai lupo Yesu le whamai nei aso whamai e le ese alofa e siri i se tangata e fōa ilo na soifua a wao na wō. Ia e tō tele lava o tātou tangata fo le tātou atunu. Na lātou whali lātou alofa whapene e fōai lātou ola mo le manuia o Samoa. Ia e le asesi tangata siri atu pe o le upu foi o le tama ainga ia tukua tama sese. Ia na o ele pule whanga ia te ia ma saa le toto Saui Samoa e siki le taua. Ia e peta i upu lava le tama ainga reflects really well in the reading. Na ngā tangi atu i Samoa ia toa le tai ia tali ilangi so tātou ai. O upu nei o le alofa, o le upu le nei o se au auna. O le upu le nei o se tangata e rofa moni ia Samoa ma se foi o le lumanai e tō whama mao lava nei tamare atunu o lo tātou ai o tātou whiriwhiri e muai o na o le nei taktununga whaalofa, whaleuso, whaawhiarwhani, whaakewisiano. Ia tātou ainga e whengofia lava o le tātou whiau lava mo tātou ni asa e tau lava o tātou toe mana tunatu ai i tātou whaitaunga mō mua. Ia o tātou whanonga le ia konginio marana ainga o tangata sa le taritonu whakewisiano. Ia o lea o tatala o lātou roto ma lātou whale ia Yesu ia me se funa apostolo. Ia wāwea wholina ainga o whaawai i le mana o le nganga pa ia. O tau mai a tātou o le alofa le tua mō ta ngata uma e le whai whaapito le tua i se ainga po se nu po se vaenga. O le tua lava a toa no na alofa ia tātou malava. Lea o toi whamanino mai le tātou wholawhola no na lua, toi whamanatu mai ai a tātou o le alofa le whiawhani e mai le tua. Ia me la tātou te nofo pole e ma tātou te masalusalo ai i le mea alofa o le alofa. Wa o le alofa lava o le tua pe lava no salo mai ai le tustala tātou le whawhai le wholawhola no na lua.
ia le tātou a inga tautoro ni nei aso ia o tautoro manatu ia o tō mana o e whaamngāli ni asa le nei matango fie a wale tō mafutanga fumu tātou tina ia pa ole me lava upu pātere lava ia tautoro langona foifina o tamā ma se foi anu whanau ma le a inga ma le kāre se nei na le whaamaro lava ma le whaatai fo di tō tautua ma se foi te walofa whaakewisiano whaafiarwhani runga ma lo fo i de olanga i o tō lava tina o le pae ma le audi malu e tātou a inga o tō fo tina o tō fo i o lo whawa mai pēr de marusi angale mo ne upu le atunu e au lava ni lau tina ia o tō anu tō te whinau tō te mana o whaare tonu se a inga au e o whaaro lo se a inga ia pao lava lea na i e whamanuia pēre tui ate o tō ia tō sa fo pale ia ve fo nei a sa mo fa to ali nei sa o to ia o to tina to aru fai va fo i ta ko inga matar sanga ia mana tu ai so ta to tunu ma se fo i ta to a inga ia ma se fo se ta to ka le sia ma ta to tanga sa mo le ngata le Australia so se tu la lang ia o se ta sanga le na au ia to tina awai o le mana ma le ta o le talo ia te o to tonu lava e whamanbia mai le tua ia tātou malava. Ia, au ngā wale inga ko bisipisenga mo kako mea whai whatinonga foi tātou vivi inga ma sasaanga pa ia foi ni nea sa ia ona foi tūla whono o toe whaatunuina foi tātou si o tātou kule anga. Ia, o lea la, ia, ngā pao ngā se pese lea pa kene lea fia mbori aku mo kōkinga. Ya como nga o se feau ya o se pese kusi au se pese se nga tu sia se tasi ko tama li tasi iva valu iva tabai ya fi o fero filo ye mo nga ro ni mo so ko to ina ya o le pese ya ta o mai ele ta ua tina ya buri fa pitore nei o to tina ya sanga fa maria de tua ya to ya upu masangi no ma ko no social media. I have no rights for the song.
Ilona manava Saya tau sia Te oe ina ia e marosi Saya tau sia Te oe ina ia e marosi Ila sabok. Ia tātou ai o mai o tātou whālang le upo rea rofa ma le whawhani mai le tūmea no whurwhola le la tātou tutu lai whawhou tātou whātuatua I dongo le tua ma le kālesia. O le tātou tani o te whātuatua I ai, o te whātuatua lava I ai. Le kālesi ai pe te whātuatua le tuatua tasi le te mai o le mālosi malava, o le na whaia le langi ma le lalulangi ma mea le ova aia ma mea le ova aia. Whātuatua lava I ai. Pe te whātuatua ia Iesu ke riso le alo tua tasi lava le te mā, le na whānau le te mā au le I whaia se mea tasi, o le tua mai le tua o le malamalama mai le malamalama, o le tua mori mai le tua mori na whanau le whaia e winga tutuso ia mai le te mā. Whātuatua lava I ai. Pe to te whātuatua I le nganga pa ia le ri o le fo ia le ola, le fia mai le te mā ma le alo, le fungia ma via whātasi ma te mā ma le alo, le na whetalai mai I ala mai I perfetta. Whātuatua lava I ai. Pe to te whātuatua foi I le kālesia tasi e pa ia e kātoliko ma apostoliko. O te tautino atu te papasunga e tasi mo te whamangarino ng sala, pe to te whātaritari mo te tu a e rena o ti mo le olanga atari. Whātuatua lava I ai. I le tātou a inga I o tātou whātuatua le nau whawhauina mo le tua. O le ala tātou te whamauralo mo le tua mo tātou tausanga lau tele. Ia tātou talosia, le tamā pa ia, Pope Francisi, ia maua pea lona soifua manuia I le tino, ai whaasilisili le anganga, a wā le taitaina o lona lafu māmoe I le lalolangi atoa. O la tātou o lenga lea I le alii. Lea I e whawhongo mai. Tātou talosia le tamā ia pa kele mākusi, whaapea le au si taulanga uma. Maua pea le soifua manuia I le tino, ai whaamalosi pea le aitu whaaleanganga, a wā lo lātou wala awina I le tofi mo le ngaluenga a le atua. O lā tātou o lenga lea I le rii. Lea I e whawhongo mai. Tātou talosia mātua e uma wa ngase le tino, po le whale mai. Ia apatu lau whaama lolonga, ina ia toi whaafoisia le mālosi ia I lātou. Ko lā tātou o lenga lea I le alii. Lea I e whawhongo mai. Tātou talosia whanau, tupulanga talavou, mo so lātou lumanai manuia. Ai mai se ai, ia maua nisi e whai ma ave whiau mo le ngaluenga le atua. O la tātou o lenga lea I le alii. Lea I e whawhongo mai. Ia tātou talosia le nei aso whapitoa o whaamanatu mo tina uma. Manatua e pea le tina whautua tatalo ia Maria. Ina ia whaamalosia e pea le tina uma. Ma o lātou tiu te tāua I a inga ma e kālesia. O la tātou o lenga lea I le alii. Lea I e whawhongo mai. Tātou talosia nganga uma o I lātou ua fo'i atu I laua fio.
Ia maua so lātou no fo angatu mau whaatasi ma oi, I lau mālo e whaavavau. O le tātou toi o lenga lea, I lo tātou alii. Lea li e whaafonga mai. Lea tuaro mātou tu mau e whaafonga I mātou takusanga a lau nu. Ia tali e koe niso mātou mana onga whia momoni ne tauranga tono mātou loto. O le mātou lenga li ne alatu ia te o Yesu ke biso, ro mātou alii. Amen. Châu lắng mà cái mình mình châu lắng mình đi mà mai bắt tôi sử đó mai là dân chơi vào và lại là dân cha chỉ là cái Cristo và số đồ quá tu chắc chắc Aussies love the Arnott's biscuit. Blessed are you, Lord God of all creation, and for your goodness we have received the bread we offer you, fruits of the earth and work of human hands, to become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord God of all creation, and for your goodness we have received the wine we offer you, fruits of the vine and work of human hands, it to become for us our spiritual drink. Blessed be God forever. Usuma tu whaafine i o tau te talo ni ia tali le leia lau ni tauranga mana o tau e le tua le tama e ona le mana unga.
Ia talia le ne taulanga mai o lima o le viinga maru lo suafa. Ia o ngā fo i tātou no le ekaresia pa ia tō ma. Ia e talia mātou tarusanga ma taulanga fisosoan mai na ia mātou au ngā ia usakara meta o le alofa. Ai le fowai mai a mātou le whaamangalonga o la mātou le ngale nei le suafa Yesu lo mātou wari i. Amene. Ia whātasi le li i ma autou. Ia whātasi o ia moro o nganga. Nasi a ia autou loto. O mātou si a e no mātou le Ia tātou te whaafitai le li i lo tātou o tua. E tonu mau o te tāu rea. Te mai o le tua soi fua e whaafavau me o le mālosi malawa. O se mita mitanga whai e mo mātou i le whaafitai ia te oe ala atu ia Yesu ke riso lo mātou wali i. Mātou te vivi atu ia te oe mar fia whaasirisiria le nevai tausanga o le e seta. O no waweke riso la mātou tauranga o le pāseka. O se tupulanga fōu ua whatua i mai a te ia mo le pūrenga umi a le angasala ua ngata. O se narolangi ma le pelepe ua toi whaafouina ma ua toi atoa i nei le winga o le tangata. O le fia o le toi tū ua whaafou ai le narolangi atoa au pepese tū mau au le langi i lo vi inga. E pa ia le rile tua o au. Ua tumu le langi ma le narolangi lo manu. O le vi inga i lea o pito runga. Ia manuia lea fia mai le suafa o le rii. O le vi inga i lea o pito runga. Lea ie we matua pa ia lava na puna anga o pa ia uma, ia wina mailo nganga whapa ia nei mea rofa, ina ia vea la atomo i mātou o tino ma le toto lo mātou wali o Yesu Keriso. Aru tuna atu i le oti o si oti na ia taria lo na lava malie, na tango i la reto mawatu ia te oe le whaafitai, na toftofi i la reto mawatu lo na au soo ma le whape atu. Na awhi tango fia iai o tō uma ma ai iai, o lo tino le nei o le a poina atu mo o tō. Ina o mai le tamawhitanga na tango i lipo na toi avatu ia ia te oe le whaafitai ma le mi inga na tu atu lipo lo na au soo ma le whape atu. Ina awhi tango fia iai o tō uma ma whinu mai iai o lipo le nei lo toto. O le toto le whenga inga fōu ma le whaapavang o la whaamaningina i o tō matangata uma ina i whaamangaloina i angasala i o tō whaia ni nei sawinga o le whaamanatunga o au. O le misterio o le whātuatua. Lea li ie o mātou te tau atu lo maliu, ma tau tino atu lo toe tū, se ia e toe fia mai. I le whamantunga lo na maliu mo lo na toe tū mātou te momori atu ia te oe le tamae, le nei a reto le ola ma le nei pu le whaotanga. Mātou te whaafitai atu ia te oe, ina waru ia i mātou i tutui o ruma ma au nātu ia te oe. Fesoso ane mai a mātou ma wema tu whaanga te tino mo le toto ke riso, ina ia whaatastasia mātou le mafutanga e tasi le anganga pa ia. Ia li ia mana tua lawe ka le sia le larolangi atoa, ina ia mātou le alofa whaatasi ma whalani sisi lo mātou te maa pa ia, Vincent Lang lo mātou Big Bo, Alapati Louis Matairinga, Peter Brown mai Big Bo uma, le tuenga sa uma a mai se foi le mātou a inga o potu nei. E mana tua o mātou tina uma lava, e na e walawina mani nei o langa, i le baptisonga na auti lātou whaatasi ma ke riso, i whape nā foi na mautofi lātou i lona toitu. E mana tua mātua usamatu whaafine o foi atu no lātou maro longa ma le whaamoe moe le toitu wae, ia taria lātou whātasi ma te ngata mali li uma na malamalama o lawa fio. Alofa mai a te i mātou, ina ia mātou awai i le ola whaava wau ma Maria le tina tau pōwa le atua, e o sefo pa ia na tane, whātasi ma lawa apostolo, male au pa ia uma, wēnu whaatinu ina lo whini ngaro tuku nanga uma. Mātou te fia bibi i whane ne whātasi mai nātou i lawa fio, e ala atulo walo o Yesu Keriso. Ona o ia, patas mai ana ia te ia,
le atua te mama manai i le mafutanga ma le anganga pa ia. O le viinga ma le mamalu atoa wai laua fio i le whaavavau lava. Amene. O le poloinga i whaola ma whamatu iala i aonga pa ia, o ma whaien whamanusia tātou e te talo atu. Lo mātou te mai le nangu, ia pa ia lo suafa, io mai lo malo, ia whaia lo whine ngaro le larolangi e pēna whaia le langu. E whai mai a te i mātou le asu nei, a mātou mea ai e te tau mane asu, e whamangana mai a te i mātou ia mātou ngusala, e pēo le mātou whoia le mātou whamangana i nātu. E wangana mai a te i mātou, awa whoia teita inga i mātou whaasosonga, ai lawe ai mātou marileanga. Lawe ai mātou le rio mātou le atu marileanga uma alo whangima whai mai le fide muia o mātou asu. Mare fsoswani mai le warofa muti vale, e sa roto tu mawai mātou manang sala, ma malu ai mai atu runga uma. A mātou whataitari ma whaboiboe manuia, ma le fio mai lau mātou whaola o Yesu Keriso. O ai o le māro, Le mana mani inga i e o no pōnei, e o le whaapā. Le ari e Yesu Keriso nai whai atu i au apostolo, o le fide mua te tu atu i ate o tau, o lo fide mua te fua i atu i ate o tau. Au ni sila mai a mātou ang sala. Ai whātu o tua nau e kāre sia malofangia, fua i ate e le fide mua tasi e tusai malofine ngano. Le so e fua mapule i le whaavavau lava. Amen. Ia tu mau pe ate o tau, le fide mu mai dedi. Ia whapena ko ia moro nganga. Yeah, let us make the sign of peace. Ia whamanui atu fo i fide mu i ate o tau tina. Fide mu o Keriso, fide mu o Keriso. Mai ma moe o le tua, e te ave se ang sala nararangi, alofu mai a te imatou. E te mai ma moe le tua, e te ave se ang sala nararangi, alofu mai a te imatou. E te mai ma moe le tua, e te ave se ang sala nararangi, poe mai a te imatou lo fide mu. Whaauta i le tamai mā moea le atua. Whaauta lena te vesea ng sala le larulangi, manuia la ato wala auria le tari suanga a le tamai mā moe. Lea ni e o te reo ngane o maina o whale, a e tau lava o sau whetarainga e māroro ai o wanganga.
ia tātou te tanga. Ia li mama nai mo le soifua whāwau e whāwhoina mātou le ola ai le toitua ke riso mai le oti. Ia whamalosi mātou ai le nei sakala meta o le eseta. Ia ia whamaruia mai le mātou ai nei, me se sā mua ma le larangi atoa. Alofangia ma whamanuia i mātou tina, ia avea peo nā atou le taiana o le whiawhani ma le alofa i mātou a inga, o le nuku le kānesia, mai se fo le larangi atoa. Le mātou renga le nei alatu ia te oi Jesu ke riso, lo mātou wari i. Amen. E le whaiuna tātou tarong pai misa, ia e amaro lava whaftai fo le tātou a inga ma le kānesia mo le tātou tapo inga foi i le nei tai au. Ai ua i ana asu atu le vai maru puenga foi le tātou a inga toi mai pātele mo le tai au. Tūlanga foi o le miska vale ia are o whaftai kutona sai. Mo le whatatati foi mo le tātou sauninga i le tai au. Whaftai foi le pai manu foi le tātou mtanga wenga mo le tātou tāpenanga umana mo le tātou misa i le yasu. Ia whaftai foi mo le tātou i kālesia ia whamalu atu o le whaina o toe sui atu tātou pukalami o whaina o tātou pese. Ia o le se loko māpusi, o se loko Gladys pia, o le kālesia le asa toe talo mai mo le tātou puleanga tātou musai mo nei vai aso o le whai o tātou whai o tātou hivi inga pe me masani ai. Ia e taktono o tō tangata foi malamalama ia o tātou le kālesia katoliko e uska ia ki biuma. Ia e maro lava le whaftai le usai mo tonga lue foi tātou tanga wenga. Whaftai foi te mai a Polu Montini mo tātou naunanga. Ia mo le tātou misa ni nei tai au. Ia ai pawalea ia vera o leo whaima siufonga whipa ia fo le tātou lau. Ia e whamanui atu e lau sātina ia tōtina. A very blessed Mother's Day to all of you mothers, aunties and grandmas. And may the Lord bless you all the way. Ia sanga whapasasa whamganga le tu ia tōtina. Le ia sa ia tama ia whamanmore ia o le asu ki ngā le sa sokako. La pura e lo puafia ia e whamomo penga i lumapua. Wāre le ia sa ia monato. Sa mo wai ia mantu pe o tō tarusanga me sifo o tō tina. Ia la matu tau pai pe atua i tātu se o tātu tunu. Ia tātu tari pe i langi, tātu tari mo tātu mālo, mo tātu teitai. Pe lea sa alanga i matangi e so tātu au auna le tama a inga. Ia wāre manui o Samoa. Manui lava le lea sa, manui lava le lea vai aso. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you all, the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Mass has ended. Go in peace. Thanks be to God. Se olofa le sina, tina le anga rofa. Oi mātou ora, o mātou e pia, o mātou whanongo e se oro. O alanga tia i Toi mātou le whanau tasi ewa. Mātou tangisi mauere i mōr whanono. Pene o mātou whatuae e whasang mai a te mātou rofo ngā rofa. Ama ai hori le tāsenga, van mai e sur fo mnioro waru. Oe maria tā poua mandei, nea ngā rofa nea maru. Maria e le tinao ki wisiano uma, tāu sia mātou suwhai ati a te oe.